अहम मक्तदा स्टोरी कलेक्शन की माइकईदगी मियाम कोंगना खुरुमजरी ngasiगी oiba rasigi phone miyam da khanganjari ngasi ingagi tarungni panba megi tang kongani thoi irai lisingani sumna kuntarugi rasi phone hauji rasi singi phone sandongna pijari mes rasi laibak irai laitaba matamni pangthoningba thabak singju mangam sandaba chenja chongjarubugi mahi laitaba sauning hanba sina chengba oigali aduga paknaba machuna angangba machu paknai paknaba maikeina mamang maikai paknai mathangda brisarasi tauge khaluba thabaksing khongjen yangna changchinba ngamgani mai pakani monda nungaiba ke mauningba phawgani kanabata oigani aduga paknaba machuna asangba machu paknai paknaba maikeina mamang maikai paknai mathangda mithun rasi thabak thorom ningthina pangthokpa ngamdaba ayek apan mayamna khoisauna hanba miga sinda paudanaba lan mayeng taba oi paknaba masuna gapan masu paknai aduga paknaba maikeina maning maikai paknai mathangda karkak rasi tauru bada mai pakpa daw yaba haibadu oigani pungning wakhan nungaigani ke mawwa phangani ahawba sagani paknaba masuna angawba masu amadi lupa masu paknai aduga paknaba maikeina awang masu kawru maikai paknai mathangda singarasi ninghan naganu tanthaganu ithaudagi nathaiganu anau panganu akhang kanba leptana changsinba haibasina awaba kongnabai pambaini paknaba masuna kori masu amasung angawba masu paknai aduga paknaba maikeina makha maikai paknai mathangda kainarasi ngasisu afaba dawning thina leiba numit oiri tauru bada kanabata oiba lanthum phangba mina sanba makhoigi minungchi phangba piri paknaba masuna asangba masu amasung krim masuni aduga paknaba maikeina awang masu kawru paknai mathangda tularasi migi thaujaning thina phangba sangsiluba thabak khudingda mai pakba tawjaruba thabaki mahina tung koina kananabagi asa ujaba yamna nungaijaba numini paknaba masuna atia masu amasung un masuni aduga paknaba maikeina makha maikai paknai mathangda brisik rasi ithak thongbaga loinaba siksilu makoina yengsilli milam naram khangu maru mapangi maraktasu nangbu nungsidaba yauri daw kaya laitrabasu loksing singlabadi kanagani paknaba masuna manga masu paknai angang basu paknai aduga paknaba maikeina maning amasu kawbu maikai paknai mathangda dhanu rasi hirang khudingda seksina chapa haibase yamna maru oi maramdi daw kaya laitaba haibase amma natraga amada hekta puthaba yaba nimini aduga paknaba maikeina maning paknai aduga paknaba masuna gampan masu si paknai mathangda makar rasi lanthum posai phangbata natana mingchasu hengakani nupa nupi motinana loinagani thoidona nungaiba phone phangba numit oigani paknaba masuna higong masu aduga paknaba maikeina awang maikai paknai mathangda kumbarasi isagi gyan loksingna yeknaba bulaksinduna thabak ngamba mai pakpa oigani karaba tawba oirabasu ningthina kanaba phangadaba numini wakhan nungaina punsi lengani paknaba masuna higong masu paknai aduga paknaba maikeina awang maikai paknai mathangda minna rasi ngasisu daw kaya laitaba numit oiri pangthokningba amata mapung phana pangthokpa ngamdaba pungning wakhan wai sitba oi adubu waruranu afaba matam laklagni paknaba masuna sanglap tawba masu amadi paknaba maikeina wang maikai paknai matang sida ngasigi rashi phone gi pau sandokjaba losinjare mayambu amuka hana